Sila Diyos sa tong katiwala sa katotohan, sa balita, sa pagtabang sa kapwa. Ang tamang oras sa bilog na Pilipinas, 3 minutos makalihis ang alas 10 nin pagkaaga. Mahal! Magtanim nga tayo ng puno dun sa may tore. Naku mahal, bawal daw magtanim ng mga puno doon. Pwedeng makaapekto yan sa dalin ng kuryente at magdulot ng brownout. Kanino mo naman nalaman ang mga yan? Hello po, ako si Linoy. Tama si Nanay. Kahit ang konting pagsagi lamang ng mga dahon o sanga ng puno sa linya ay maaari ng makaapekto sa daloy ng kuryente. Gusto niyo bang mawala ng kuryente? Aba ayaw! Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Kuyaan katotohan. In every age, the Church carries the responsibility of reading the sign of the times and interpreting them in the light of the gospel, if it is to carry out its task. The language intelligible to every generation, it should be able to answer the ever-recurring question which people ask about the meaning of this present life and of the life to come and how one is related to the other. Halis sa Gaudium et Spes of the Church in the Modern World, paragraph 4. Iniatod sa Indo kanas sa DP Simbag sa Pag-Asenso Incorporated, disiplina, pagkasararo, pagkamahigos, asin pagsarib sa Diyos. Yan ang katotoohan. Marhay na pagkaaga mga katiwala, uwi na po ang bareta sa oras na ini atod sa tuya kan Bear Brand, Mark Cafe asin NGCP. Formal lang sinampaanin 5 counts of murder asin attempted murder ang suspetsado sa paggadan sa 5 magkakapamilya sa Milaor, Camarines Sur. Napag-araman ang suspect na si Arthur De Leon ang padagos pa man girare na pinagbubukod kan mga otoridad tanganing maiserbi ang hustisya sa mga biktima sa sabing makangirhat na krimen. Kung saen 5 ang gadan, ang saro kaini seryosong lugadan matapos na pagbabadilon asin pa sa paputukan sa laog mismo kan harong kan mga biktima sa presente. Sa ngunyan, maabot na sa 600,000 pesos ang kantidad na itinalaan na patong sa payo kan si Sema na makakapagtukdo sa kinamumugtakan kan nasabing suspetsado. Yan ang barata sa oras na inatod sa tuyakan Bear Brand. Tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Natudban sa tuyakan Mark Cafe, 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang kapeng tunay na may herbal at puro ang sangkap, basta Mark Cafe, suabe. Inatudman kan National Grid Corporation of the Philippines, asin kan Bear Brand. Sali na sa Bear Brand Panalo sa Tibay Panalo sa Buhay raffle promo. Ako si Rolly Serrano, salamat. Ini ang Veritas Legazpi, Radyo Asin TV, katiwala sa katotohanan. Uwi na ang programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan. Hatod sa Indo.
kan Bicol University. Winaan sa indong host, Professor Edgar Parameda. Okay mga tugang marinaga po sa Indogabos. Ako po ang sa inyong pag-iribagirari sa ngunyan aldaw nin Huwebes. Pet sa 18 ngunyan na bola ni Nobyembre ang ikaunsing bulan kang taon. And ako po si Professor Seth De Matera. Sa ngunyan, maugbag itang ibareta na makasabay niya to ang pamayo kang Publication and Knowledge Management Division kan Bicol University, si Professor Benedicta Balilo. Yan, alatsan. Mahalaog si Sir. Papabisto niya man ang sayang sa diri. As in, ara mo niya to kung ano ang funksyon, ano ang mga programa kana sambit ng division dyan po naman sa Bicol University. Pero antes po yan, gusto niya itong paabutan ng pataratara ang lambang miyembro nin familia. As in, siring man, sasakuyang partner digdi na medyo may kasibutan pa, si Professor Edgar, kaya akong unang sa indong makakasabay. Ngunyan aldaw na ininin Huwebes. Kumusta man po, pagbati sa gabos ng mga emplyados as in personahes kan Bicol University, lalong-lalo na po sa samuyang presidente, si Dr. Arnulfo Sir Noli Mascareñas. Dahil na niya pagparhaluyon sa tuyang introduction, papabisto ko na po sa indo ang samuyang guest mo niyan, si Sir Balilo. Sir, good morning po. Sige po, pakipurot ka mikropono. Sige po, mangumusta muna kita sa tuyang mga para antabay, para naghihiling sa Facebook, as in sa Veritas Radio and TV. Thank you, Sir Seth. Good morning po sa Gabos. Marhaya na aldaw po sa Indogabos. Thank you very much for this opportunity na maging parte kan sa indong programa. Ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan in partnership with Bicol University, Extension Management Division, and Radio Veritas. Sa satuyang very energetic President Dr. Noli Mascareñas, kasabay ang samuyang mga Vice Presidents, si Dr. Luis O. Amano, ang samuyang Vice President for Research, Development, and Extension, the Deans and Directors, PKMD family, faculty, students, listeners sa Gabos na naghihinanyog sa Samuya. Diyos marahin na aga po, siring man sa Indo po, Sir Seth. As in sa bilog na komunidad kang Radio Veritas. Marahin na aga po sa Indo Gabos. Iyo, na pinagramdam malugod ako na gusto. Good morning mo po pala si Professor Rowena Way Soylo. Mamuin. Ikaw nga, piglilingawan mo ako. Ang ining mahiguso na ining director kan BU Extension Management Division. Okay. Sir, ano nang una, ikaw po ang pamayo kang PKMD or Publication and Knowledge Management Division. Ano po ang obligasyon kang sa imong opisina? Ay, maray na kahaputan po yan, Sir Seth. At least, ngunyan, ini po ang oportunidad as in pagkakataon na ang maitaram, maisabi kung ano talaga ang funksyones, as in mga obligasyon, as in services, Yes. na tinatao kan sa muyang opisina na iyo ang Publication and Knowledge Management Division. Okay. So, ini pong PKMD or Publication Management and Management Division, namok na po ini sa virtue kang Administrative Order number 274, series of 2017, na kung sain under po ini kang OBPRDE or the Office of the Vice President for Research Development and Extension. So base po sa Section 5 under Chapter 8 of the BU Code of 2016 na nagtataram na ang ini po ang funksyones kang PKMD kan sa muyang division na iyo po ang ma-oversee, maghiling, magreparo kang mga aktibidades na related sa publication and serve na maging custodian kang gabos na records pertaining to research and development and extension. Ang division mi po, Sir Seth, may duwa po siyang division. May duwang sanga. May duwang sanga, kumbaga.
ito po ang publication Mhm. and knowledge management. Kaya ina po siyang publication and Knowledge knowledge Management management Divi- division. Okay. So may ini pong duwang section, kumbaga, section. May kanya-kanya man po sindang functiones. Functiones. Like for example, sa publication, ang sinda po ang yaong po digdipalan ang sakuyang mga pag-iriba sa PKMD na Yes. pigapod mi nga ning PKMD family. Okay. Dahil man po ini makakayang saro, kundi kaipuhan po baga sa sarong pamilya, sa sarong organisasyon, may kaibanan. So, ini po, pasalamaton po ako, Sir Chef, sa INDA. As in sa bilog ng OBPRD and Bicol University community. Dahil very supportive sinda sa gabos ng mga aktibidades na yaon po na nakaatang sa samuyang opisina. Okay. So, gusto ko pong saroon as in pasalamatan Sige. ang sa kuyang PKMD Family. family, Okay. kung baga. Sa publication po, sir, yaon po ang satuyang mahiguson na kung sa imbistado mo naman po baga si Professor Jonathan Jaime G. Guerrero. Siya po ang satuyang editor-in-chief na kung saan siya po ang nag-review kang mga nagsasubmit na mga isinasubmit na mga publications for publication, mga papel na for review. So, siya po ang editor-in-chief. Yaman po digdi si Madam Janet Triumpante. Yes. So, yaman po digdi si Sir Owen, pagkatapos si Miss Mayan Bulan. So, ano po, Sir Chef, ang function kang publication section? Okay. So, ini po ang mga functiones ninda. Ang primero, mag-publish kang mga recent trends and developments in research, development, and extension in the university. Okay. So, magpublikar kang mga ang latest trends. Pandua po, nag-assist po siya sa editorial committee. So, dahil man po kaya yan kang saro sana, kundi igo po bagayan ti grupo. Ang naghihiling po dyan, saro is, igo kit pang pigapod na editorial committee. Yes. So, saro pa po ito duman na functiones. And mag-conduct yung mga various capability building activities. And nagibutan na po yan. Okay. Ngunya na taon, as in mga kang previous pang nakaaging taon. And mag-ensure na magkaigwa kay wide, halawig, and timely dissemination kang mga iba-ibang klase kang mga publication na hali sa satuyang mga faculty and mga external contributors. Yeah, okay. So, yan po. Yan po ang sa publication. So, ikaw man pong naghihiling, nagre-reparo, duman sa lado kang knowledge management. And gusto ko man pong pasalamatan ang grupo na ini, ng FKMD family. Yan po si Professor Yolanda Julieta Buama, Madam Yoli. Ang samuyang pag-iriba, si Professor Maria El Mirandilla. And ini man po, so dating ang PKMD director na yaon permi ang pagsuporta sa opisina. Maski nga ni, siya na po ang director kang special project, si Sir Caloy, si Professor Carlos V. Cortez. Si Yaon Caloy. man po sa muya nag-aalalay. Kaya salamaton po sa mo, sir, as in sa bilog na PKMD family. Ano po ang function kang knowledge and management section? Primero, nagbi-maintain po siya sarong sistema. Sarong sistema na kung saan nagkukolekta, as in nag-i-store and nag-retrieve ka mga records, manungod duman sa RDE or Research Development and Extension ang information. Okay. Pang-dua po, siya po ang nag-oversee kang monitoring. So gusto sabihin po may function kami na mag-monitor kung ano po itong mga nakatalagtag na mga research development and extensions kang sa tuyang mga faculty and itong bilog na OBPRDE. And mag-preparar, of course, reports na minsan may nag-aaragad ng mga opisina bako lang sa laog kang university, kundi nagsasubmit pan kita duman sa BICARD, sarong consortium. Oo. So, nagsasubmit po kita duman ki reports. And last, nagpo-provide po kita or nagtatao po kita ng mga ang relevant information duman sa mga opisina for their decision making. Okay. Halimbawa nga ang pirana nga ang nakapublish kada ang college. Okay. So, sa sirisay nga ang constant or permi nagsasubmit ki publication. So, ito po dapat maaraman ka sa sarong opisina tanganing ma-encourage. Ma-encourage sa mga
lambang saro na faculty na mag-publish. Publish, okay. So, yan po ang funciones, mayor na funciones kan sa kuyang opisina, publication and knowledge management. Yan po, Sir Seth. Thank you. Sir, sa pag-una mo, ining sa inyong opisina, talagang kaipuhan na magfunksyonar nin Marhay para sa pag-contribute kang pag-uswag ng university as in kang community na sa mga stakeholders na po. Baga alam ta sir, ang research and extension, saro ini kan mga functions kang sarong university. In fact, sabi ninda, sa ibang mga nasyon na makusog na maray ang research and extension, ini ang saro kang sa indang harigi sa pag-uswag kang sarong bansa, sarong nasyon na medyo maluya ang Pilipinas. So, sa parte sir kan Bicol University, paano ngunyan kita nagko-connect sa community na sa tuyang pinagsisirbihan maliban sa laog na sa tuyang dapat na pagsirbihan baga o hilingon, busision ang sa indang mga extension and research activities kan mga personalized kan Bicol University. How do we connect, no? Paano kita nagko-connect ang university sa sa komunidad? Salamaton. Sa pagkakataon pong ini magpuon kang mamokna ang journal, itong Bicol University Research Development Journal. Okay. Sa paagi po kisarong publikasyon, ang publication po baga, ang publication, ang purpose kayan is to disseminate. Yes. So ngunyan, sa paagi po kang dissemination, ang mga results, findings, ang recommendations and conclusions kang sarong researcher, yaon po duman nakapalaman sa ang publication inda. Okay. So ini pong publication na ini, pigtatauta po ini sa mga HEIs, Okay. mga higher institutions, education institutions. Ang magayonon po, Sir Chef, na sa panahon kay ining PKMD, Yes. nagkaigo po kita ng linkages. Okay. Yan. Yung Ini po ang linkages. So sa pagkakataon pong ini, bako lang Bicol Region, nahihiling ang resulta kang sa tuyang ang publikasyon. Kung ano po ang gigibo kang sa tuyang mga researchers, bako lang nalalaog or nahihiling sa laog kang Bicol University, kundi naluluwas na pa siya outside the region and even international po. Okay. So sarong ko po yan na puntong yan. So primero, ang sinabi ko po kasabago is nagkaigo po kita ng external linkages. Yes. So, sisay-sisay po ang mga nagko-contribute digdi sa satuyang publication. Primero, ining Bataan Peninsula State University. Okay. So, pag igo po kitang publication, nagsasabit po sinda. Sa tuya sa journal. Sa tuya sa journal ta. Kasi po, ang sarong journal po, ang lalong-lalo ni journal ta, ang daiman po gabos na dapat BU research. Kay puhan ta ano po baga kita CHED accredited. Yes. Pag sinabing CHED accredited po kita, ibig sabihin nakapasar kita sa sarong standard na standard kang CHED. So iba po kita ang journal ta po ang CHED accredited. So duman sa CHED accredited dito, kay puhan po ang igwamang parte ang outside. Yes. So 20%. So gusto sabihin mga dua lamang sa 10 mga 2. Araw kayan. So sinabi ko po, Bataan Peninsula State University. Magpuon ka nagkaigo po kitang memorandum of agreement, active po sindang nagpapadara. Okay. So pandua po, ining ang Saint Lasal. Saint Lasal Bacolod. Okay. Bacolod. So naging parehas man po kang Bataan. Pirmi-pirmi po sila nagpapadara. Pag nagpo-post kita po sa FB na call for papers, so gustong sabihin na mag-submit na. Tanganing papaagyo na yan sa sarong proseso, tanganing pipilion, ika-classify kung ano-ano mga posibilidad na ipublikar. Pero po ang kagayunan po dahil po digdi sa external linkages nadagdagan po nag-submit ang University of Southern Mindanao. So dati po ining MIT. Dati po ining MIT. So ang journal ninda po ang pangalan is JARDET. Okay. JARDET. Sa tuya BURND Journal. Okay. So ini pong ang paglaog kang USM
saro po iting patunay na kita dahin nagpupundo Mhm. makipag-connect sa luwas. Yes. Outside BU. And saro pa po, sinabi ko po kasubago, international. Yes. So, ang BURND Journal, dahil po sa suporta kang administrasyon na si Sir Nolly, ang satuyang presidente, ang satuyang Vice President for Research, and si Sir na Juneda po, na kung sa sila po ang nagpo-push na kaipuhan maging visible kita. Ang laban mo niyan, bakong lokal. Kaipuhan, international. Global visibility. Dahil po duman, nangyari po, naigwana po gabos na maluwas, na kung saan nagluwas na ngani, gabos na papel na for publication, igo pong DOI. Okay. Okay. So, ini pong digital object identifier, unique po ini sa sarong papel. Okay. So, halimbawa, ang sarong tao may pangaran, ang papel igwaman na pangaran aside duman sa title. Na pag i-search mo po sa Google, sa internet, automatic, direct na malilink dumanta kasi unique identity yan, unique identifier kan sarong papel. Okay. Dahil po sa Crossref, naging global visible kita. Kaya pag nagduman po kamo sa Google Scholar, dakulon po kamong maihiling na i-type mo lang ang pangaran kisarong faculty kang university and na may publication, maluwas na po ang sa iyang ang profile. And ang kagayunan po kay ni Sir Chef, ang base sa sakuyang sa samuyang research palan. Opo. Ang project leader mo po si Sir Guerrero. So ako po ang nakatoka duman sa publication and citation. Okay. Dito po mahihiling Sir Chef na ang mga gibo, ang mga findings, ang mga results Okay. kan sa tuyang mga kairiba sa academe naririparo kang kapwata. Lahat gabos na aspeto kang areas of field of specializations naririparo, and that is citations. Ang nasa site na po Sir Chef haloy na ang gibo kung ano ang naging result kang ang publication, results, findings ng sarong faculty. So, ngunyan po, base sa sakuyang research, magpo na 2017 hanggang 2021, ngunyan po, Okay. as of September 12, kinuha ko po iniduman sa Elsevier. So, siya po baga so sa Scopus, kumbaga. Ang number of citations kang sa tuyang mga papers, uminabot na po ki 189. So dakulaon na po ining bagay sa satuya. Tama. Oo. So ngunyan, pero alagad po may pigaapod po kitang self-citation. Ano po ining self-citation? So kung ako ngaya ang researcher, so sa diri kong gibo, isinite ko. Okay. Oh, yan. Yan po ang pigaapod na self-citation. So kay puwanta pong alion ito sa bilang. Ibabawas ito. Ibabawas, kumbaga. So, ang self-citation po, magpuon kang, ano yan, ang 2017 hanggang 2021, nagkaigwa po kita ki ang 145 or may difference na 44. Kung day po nasasala ang sasakuyang figure digdi. Yes, okay. Sasakuyang pag-analyze. So, gusto sabihon, may mga faculty pa po kita na nagkakaigwa ki self-citation. May publication ka, tapos dito man po kayaan maiiwasan. Kasi kung minsan po may mga research kita na so data tayaon duman sa ibong sa inot mong research. Sa inot mong research. So dito po yan maiiwasan. Pero ang pinakamagayon po digdi is ang hapot po gagasubago is paano ta na i-connect. Yes. So digdi po klaradohon na nakaka-connect kita sa komunidad. Bako lang sa satuyang lugar kundi international dahil digdi nahihiling kita. Nahihiling kita kang kapwata researchers. Okay. So yan po Sir Chef. Iyo. Pero sa nataman ta are we discouraging self-citation or sitwasyon talaga yan? Ang sakuya sir, sa sakuya lang na pagtubod. Ang self-citation kung daiman talaga related, wala iman siyang relevance. Okay. Kung di man siyang relevance duman sa papel na ginigibo mo at present. Yes.
Di ka magibo kipaagi. I-avoid na yan. As much as possible, i-avoid. Yes, obvious man. Obvious man. Ang dahilan ka ating sa site. Pero kung related man talaga, sir, halimbawa continuation, so yun yung research is phase 2 of the present research. So siguro pwede man Yes po. along that line. Opo, kasi Oo. ang nagbabasa, dahil niya makukuha sa tunay na istorya, Yes. kung dahil niya mag-refer duman sa previous. Ano po yan, sir, sa news writing, contextualization. Ay, wow. Kung wala duman sa presenting nangyari, pero malakad ka pabalik para Yeah. ma-connect sa presente. Iyon man po baga Opo. kita nagasusurat. Opo. Ang kaipuhan tang may pigapod po baga kitang RL, Review of Literature. Oo. Nakaipuhan mong balikan ito, takaipuhan mo digdi. Yes. So, ayan tama. po, sir. Opo. Sir, ang ano kaya, ako gusto ko yung hapot sa imo tayo ka dyan sa division na iyan. Ano sila daw ang nahiling mong factors or mga ingrediente o mga dahilan kung medyo matagros, maluya ang engagement kang mas dakol na faculty sa research and extension kaysa sa function na instruction, araw ka yan. Kumbaga, kay po may mga diit na pagpipirit para mag-research. Sir, I have to say this. Yes, yes. Ako magayaon man ako dyan sa sitwasyon na iyan. Pero kan ako nag-engage naman sa Ligdi, nahiling ko, magayon man palan talaga ang nag-engage ko sa research because you're adding knowledge to the existing body of knowledge. Yes po. Yan po ang pinakang takundaining researcher. Ang gabos na kaginawa na namamatian ng kanmundo, kang kinaban, produkto ng research. Precisely. Lalo sir. ng Japan, sir. Diyos ko Lord. Grabe sila sa research. And, kung sila, saro silang progresibong nasyon, bako kung isipon sir, sabi ko, nag-joke nga na ako, sir, pag mention ang Eden o ang paradise sa Bible, baka niya ako Philippines. Ang mention kang vegetation, kang gabos, arog sa tuya. Dahil mo duman nag-mention ng desierto, sir. Dahil mo duman nag-mention ng mayelo, niya ako Pilipinas, God. Pero nata, sir, medyo matagros pa ang development sa tuya. And then sa research, medyo maluya ang engagement. Ano daw ang nahiling mong factor, sir? Ako kaya, sir, nakalaog lang ako sa PKMD 2018 December Iya po. ata ito po. So, dahil po man po ako na hahaloy digdi sa opisina ng IT. And kang January 4 pa lang po ako naging director Yes. kang opisina. And kung sa ano yan, 10 years naman po akong nasa BU. Opo. And thank you kay Madam Barameda. Yan nahiling ko so Parangal Award na Parangal. Okay. You deserve it, sir. Sige. Thank you, sir. Opo. So, sa kuya, sir, na pag-healing-healing, sa pag-analyze ka mga data man masasabi. Pero sa kuya lang po, No sir, po, ano? sige. Ang sinabi mo po nga ni sir is matagros. The term is matagros. Actually, ako nga ni ang 10 years sa university namulat lang ako sa publication, namulat lang ako sa research. Kang so inandi po ako ni Professor Juneda. So ang aram ko lang is more instruction. So bilang faculty, ang pag-una ko is instruction lang. Pero sa Yes. pinirmahan ko, igwabagan kitang research, igwang extension. So bilang instructor, nakalaog lang kita duman sa 100% instruction. Yes. So dai ko ang mauna na importantihon palan na magkandaki Yes, sir. research. Pagkasabi mo yan sa ko, totoo. I agree. Okay. Kay puwan Sige. po pala na Opo. mag-research. And bilang researcher, day po nagtatapos, sir, hanggang sa research lang. Opo. Kay puwan mong i-share itong nahiling mo duman na riparo mo. So findings mo, so recommendation mo, tanganing ma-improve man sa komunidad. And that is publication. Yes. So pag abot, sir, sa sa publication sa tuya sa university, masasabi kong nag-spike kita ngunyan. Ang gusto kong sabihin po, sir, na nag-spike, dakol na po ngunyan na faculty ang nag-research. Yes, sir. Dakol na research. Kung tutugutan mo pa ako, sir, may hihilingon pa ako digding data Sige, sir. na ang magayuno na hilingon kang administration, kang management. And kasabay po ako duman, Siyempre. kasabay kita duman. Yes. Ta kasi ang organisasyon baga, bako lang iyan sa administrasyon, kundi participation and cooperation kang gabos. Yes. So, base po dig research sa kuyang ang analysis, ta kasi duman sa research mi nga ni, more on publication ako and citation. Iniling mi po
ang sitwasyon, ang data from 1987 to 2020. So iniling mi po iyan. Base po digit sa sakuyang record, sa publication po sir, ano? Okay. Nag-spike po kita kang taon na 2015. Nag-spike kita. So, kang mga nakaaging taon, like for example, kang primero 1987, ang publication ta lang nasa 13. So, nagkakaigwalang ki-average na araw ka ito hanggang sa buminaba po nga ni kita pag laog kan 2001. 2001. Buminaba kita. Nag-average na lang kita duman siguro mga 10. Okay. Pero po alagad, ang magayunon sa naging resulta, kang paglaog kang 2015. Hanggang sa ngunyan po, sige na taas ang trend. Yes, sir, sigurado yan. Sige na pong taas. Iyan po, bako yan haka-haka, bako yan ano. May data po kita, sir. Yun po, totoo. May data kita. So, kang paglaog kang 2015, nagigo po kita 31 na publication. So, gusto sabihin kang ano yan, pwedeng pwedeng international siya, pwedeng national, or pwedeng na-publish duman sa satuyang BURDJ journal. Okay. So, biniriyo ta po yan. So, ngunyan po, ang pag-classify ta po ito, sir, na BURDJ and non-BURDJ, ang BURDJ, sir, is national, ang ano lang siya, level. Okay. National level. May mga faculty po kita, sir, na nagpa-publish international. Or outside BURDJ. Yes. Like for example, ang mga faculty ta sa sa sciences, nagpa-publish sa sa Normalites na pigaapod sa NU. So that is national level man. Pero bako siya BURDJ. Yes. So ining BURDJ, sir, ining sa papel nag-agi sa satuya. So nagwa kita kay reviewers outside. Yes. Hiniling kung may kalidad ba ito. So yan, nag-review, etc. So sir, ang ano yan, BURDJ and non-BURDJ, nag-spike po siya kang 2015 duman sa international. Magayon na nakahaputan. Magayon na nakahaputan, natata nag-spike. So sa tuyang publication, pag-abot kang 2015 hanggang sa, siyempre, minababa man po baga ang figure. Pero, ang nahihiling ko po, sir, pero gusto ko pang mahiling sa ibang records. Kasi, ang prior ka ini, duman po nagkaigwaki ang policy na incentive award. Okay. Yan. So, incentive. Saro po yan, sir, sa mga benepisyo kung natata sa kumbaga nakaka-encourage man po bagayan. Pero dapat as researcher, data po siya Bako ito ang pinakadahilan mo. Bako ang pinakadahilan. Resulta na lang ito, sir, kang Resulta na lang gigo mo. ito kang kapagalan. Yan. Bako ito objective. Bako ito objective. Okay. So, pero sir, ang data ta nagtataram na nag-spike siya kan 2015, naging international na kita. Okay. So, iyan po, sir. So, idiretso ko na, sir, ang benepisyo. Atyan, sir. I-hold mo na yan, ha? Sige. Tamabulta kita para dyan sa iba pang mga importanteng bagay, informasyon na pighiras mo yan sa satuyang mga parahiling, mga paradangog, digdi sa Yes, sir. Radio and TV Veritas as in sa Facebook Live. Mabulta po mga tuwagin dyan lang po kamo. Mabalik po kami ni Sir Balilo. Ngayong simula na ng tag-ulan at pagdating ng mga bagyo, muling nagpapaalala ang Office of Civil Defense Bicol na mas maging handa sa posibleng mga sakuna. Siguruhing nakahanda ang inyong go bag na naglalaman ng damit